Hello viewers, राजे چې زده کړو انګلیش ورډز مینینګ. ویور چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو کمپلیټ وګورئ. ورډز دی زموږ سره سمارټ. سمارټ معنی ده هوښیار. سمارټ. سټوپید. سټوپید معنی ده بې عقل، بې عقله یا بیوقوفه. stupid. simple. simple معنی ده ساده. simple. strong. strong means مضبوط یا طاقتور. strong. weak. weak means کمزوری یا کم قوت. dumb. dumb means ساده. tall. tall means لوړ یا دنګ. tall یا اوچت. big. big means غټ. shy. shy means شرم یا شرمیدلی. shy. out. out means بار یا بهر. out. note یاد ساتل. note یاد ساتل. watch. watch means قتل. watch. bread. bread means روټه. bread. skinny. skinny means وچ یا نری. pet. pet means چاغ. چاغ. come. come means راځه. come. go. go means za. late. late. late means ناوخته. Subscribe this channel for more videos. Thanks for watching.